Txhob cia txoj kev txom nyem los txo koj lub zog tsis hais koj yuav raug tso, raug thuam, raug cem txom nyem nyob ib leeg. Yog koj txawj xav koj yuav pauv txhua txoj kev txom nyem no los ua lub zog loj txhawb kom koj mus txog koj lub neej muaj yeej tau. Thiab lub sij hawm uas peb txom nyem tshaj plaws tsis tshuav dab tsi li lawm, yog peb tiv tau dhau mus rau siab tsim yam zoo tuaj, yuav ua rau peb hloov ua tus tib neeg tshiab thiab ua tau lub zog los txhawb rau lwm tus. Yog koj pheej tham xwb koj tsis tshua paub li qhov uas koj twb paub lawm, tiam sis yog koj mloog thiab koj yuav paub yam tshiab tshiab uas koj tsis tau paub dua.